Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Dumatangak man iti karnay, kagawad. Pati Ricardo na matan, Day, kasla na puyatan ka, Malt. Ada ka din na pa nami iti rabi si Mang. Ay, ada nga min as-asikaswak ang masakit, kagawad. Ni tatang ko. Oray ko ano makaturog ak iti aldaw. Saan mat? Kasapulam matiturog. Tapto saan ka mo't nga agsakay. Huwin ko Ngamti mo ngamin aso kan kawitan ni tata badong. Nagariwawa da iti aldaw. Apay anaariwawa da ako nam. Nagpipig sa titaraok jay kawitan. Idin to tataol mat ataol ti aso na. Ay ka ibagam kwa na bugawan na. Awan damot ngamin iti aldaw kagawad. Tama pandamot ijay bangkagda. Maray, lakwan nakman iti karni ti manok. Awan ilutok asidaan may. Sa bali mo ti ginatang ni Simang takar ni ti babaw sika. Ay, ni Simang jay nakitak anasibot itay. Wen, maray. Ngam, adaman imbaga na. Saan ka do ang makaturturog iti rabi Gapo iti masakit nga aywan na. Saan ka numot ang makaturog iti aldaw? Ay, maturog kumalata iti aldaw Tapno masubot na ti puyat na. Kanayon kano ang naariwawa ti dingwan ni kabadong maray. Ay, kasano kat awan mo tilintag amang iparit kadagiti dingwan nga agariwawa. Tasaan damot atao. Tatabadong, imbag ta na sabat ka. Nay, apay ko man nung nagsabat ta. Kanya ka dito ibagam. Apay anakaro ti kinaariwawa dagiti asaw. Gan kawitan nyo iti aldaw. Apay maanawa kaya. Kitadda ka kanayon ni bangkag kaw. Uray ngamin kayat ko ti agina na. Jak makaina na. Gapo iti ariwawa da. Kanya ti kayat mo itama pasama ngay. Parjek ti kawitan. Kasano nga di asaw? No apay akas jay ti dingwan nyo, tata. Saan matakas jay ti dadong maadingwan ti kaaruba? Ay kitaputem da kita lapayag mo tapno di mo manggag ti ariwawa da ako na. Nagkita kayo ka din ka ni Simang, kabadong. Way, saan nga umno ti bagbaga na. Alangan na parjek ti may sa kawitan ka. Kan pangipanangay ti asaw. Amom ka dino apay akana yung titaraok ti kawitan. Kan taol dagiti asaw, kabadong. Ay, jak amu amaray. Saan ko mo ida makasarita? Tamno damagag ko man no abay. Ay, masya na ka ni Simang. Takasimot nga agas asikaso iti masakit. Agpailot kanu ngamin ti amana. No, marignana ti nasakit iti bagbagina. Anya nga ti maramidak no agtaol ka nagtaraok ti kawitan kaw. Narigat nga agpaiso ti agasikaso iti masakit. Simang, kumusta ni tatang mo? Adda ka din nagbaliwan na. Awan, kapitana? Mariknak pa'y kiteng. Nga oray siya kat agkapsot. Gapo iti puyat ko kanayon. Ay, made ti kasta. Ti kanayon nga agpuyat balasang ko. Iremedyo maturog iti aldaw. Oray maalak ti turog ko. No nagtaol ka nagtaraok ti dingwan ni Tata Badong. Malukagak manan. Ay, apay ngay akasta dagiti dingwan na. At dalakit di kurkurang dagijay, kapitana. Apay ngay ati daduma di nga aso kan kawitan. Kat adda oras ti panagtaol, kan panagtaraok da.
Anya ti kayat mo asawan? Ti asaw? Agtaon laang no adda maisarong iti balay ti aking balay? Ti kawitan? Agtaraw ko iti parbangon? Saan na kanayon, kapitana? Awan. Adamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Iso nga dakkan ti atap ko. Nga adda diferensya ti dingwanda. Adda kurkurang da. Kunak man laangan. Anya ka di tinagsaritaan nyo kinisimangan tay. Kaslaman na patay. Husto ti imbagana. Ti kawitan, parbangon sa kanayon ko mga agtaraok. Ang saan kanumat, tauray anya nga oras, kat agtaraok ti kawitan ni Paribadong. Anya kumangay ti pakasiknaran na iti dahitan tay. Kanayon ngamin amapuyat ni Simang, gapo iti masakit nga aywanan na. Kat uray kayat na amaturog iti aldaw, naariwawa mo't ti dingwan da Paribadong. Kasta ka day. Apay nga ta naariwawa ti dingwanda. Ay, day tangarod ti dakkel asaludsod. Ay, dagitimot kano aso na. Uray awan maisarong ataw ija balayda. Kanayon ti panagtaul na. Angkay, kaya't ko aduktalay no apay naariwawa ti dingwanda tataba daw. Apay ko maakayat mo amaamuan. No kano iti aldaw. Kanayon ti taul ti aso na. Kanayon kano pa'y ti tarawak ti kawitan na. Makatitiling ka no angkay. Adda ayalin tag maiparit nga agariwawa dagiti dingwin. No naariwawa ti dingwin. Kahit naasawan nasalun at da. Angam ka si kano ti karuba daan ni Simang. Takanayon amapuyat angkal. Awan maramidan tayo. Tadi tayo maparitan nga agariwawa dagiti dingwin. Tulungan naman, kapitan. Mapuypuyatan na ka talaga iti rabi. Gapo tagaywanak iti masakit. Ay kit mga lakay ti kadwa makasinukat mo ang mga sikasaw kani tatag mo ang masakit. Ay, kabailak. Nga oray awan kadwak. Angam sabali ti pakasurunak, kapitan. Ay, anya kumangay. Oray kayat ko ti maturog iti aldaw. Tapno makainanaak. Angam jak makaturog. Anya nga ti maramidan tayo. Kit kas nakunakon. Awan lintag ang mangiparit nga agariwawa ti dingwin. Kasta kadilatan, kapitan? Oray maduktalan la kuma? No apay naariwawa da iti aldaw? Et ibaon ko ni Kwarog ang mapanagmanman no apay naariwawa da ako na. Ada ited ko at trabaho Kwarog. Duktalem no apay naariwawa ti dingwin ni Paribadong. Kaya't kumataduktalan no apay angkal. Kung apay kit din ni Simang nga da ka no kurkurang dagiti dingwin ni tataba daw. Adula amin. Napay apakasiknaran napay dagita. Mawatak mo ti kasasad ni Simang angkal. Kasanupiman ang makainan na no naariwawa ti aglawlaw na. Makamukha no anya ti adang nga ramidan. Ay, ang bambanog kalaang. Adda siguro makagapo angkal. Kat day ta ti duktalan. Kwarog, agrubrubwat ka mat. Papanam ka day. Mapana ka di balay da tataba daw ngantay. Duktalak no apay ka na yung titaul ti aso kan taraok ti kawitan na. Adda nga takarkar na amaduktalam no apay. Day tatisan ko ang masungbatan antay. No adda maduktalak, di nasayaat. Angam nawan, pasensya. Bareng no masulbar ti parikot ni Simang. Unantay, nalakaya ti agpuyat. Asaan ang makaturog iti aldaw. Saan samot ang nagpasada ni Kwarog, Maray? Sa bali, pati tinurong na itay. Ay, mapan ka no, ija balay da Paribadong.
Mapanaduktalan no apay ang naariwawa ti dingwanda. Adang ata maduktalan na. Orayan tayo at ti sumaruno ang mapasamak. Diyak man matukod a panunutan. Apay ang naariwawa da. Di kanumatla ang dingman ni kabadong tikas jay. Kunamot ni Inteng, nga adula amin ka no. Nimot kwarog ti agpursige amang takwat no apay. Ay, sapay ko mga rod at ada maduktalan na. Tadi pa'y nagpasada, mad. Tadi kat masayang ti bannog na. Ay, no kumata kinaduan ni Inteng, di nagsayaat. Ang saan mat, taadula amin, kuna na mat. Naariwawa mo't nagpaiso dito'y arubayan datata ba daw? Awan mo't tao di tawi. Ay, masidagak mambay. Na, tadi nakpay nadlaw ngayon masiday. Kataulan na mo't tisarming nga naisabit iti diding tibalay datata ba daw? Ipagarup na siguro sa baling nga aso ti aday tisarming. Ay, pati kawitan. Ang damot dakla sarmi nga sangsanguin na. Ay, amukaon. Ikatakdag iti sarming. At ikabil ko iti kalabaw. Tapno agtalnan da kita adingway. Anya ngay kwaro. Ada mo lang naduktalam iti ipapan mo ije balay ni Paribadaw. Adang kail. Oh! Mas dao ka nga ta. Wano masurun ka iti bagak. Na, ibagam nga ro din. Nagadupay la patalastas mo. Ada duhata dakla sarmi ngayon sabit ni tata badong iti asidag ti ruangan na. Ay, kano sumangot ti aso kan manok. Ipagarob da akalaban. Iso nga agtaul kan agtaraok da. Husto kang kay. Ay na. Iso nga inikat kong dagiti sarmeng kating kabil ko iti kalabaw na. Saan na makita ti aso kan manaw. Sandan ana ariwawa. Kumusta nga'y tinapanam, kwarog? Adamot lang naduktalam? Unantay, ipagarup da kalaban da ti refleksyon da iti sarmeng. Iso ana ariwawa da. Anya? Ay, asino ti adda kurkurang na ita? Dagiti dingwan, wano ti akin dingwan. Ay, apang ikabil na ti sarmeng iterwar ti balay na. Mas dawa ka. Makaturog siguro itan ni Simang tawanan tinariwaway di balay datata ba daw? Ay, masapul nga ang kaibagakan ni Pari Badong. Adi na isab iti sarmeng iterwar ti balay na. Unantay, mapana ka talaga di balay da intunal daw. Tay bagak day ta. Sumardang ka din tinariwawa ading wanda tata ba daw? Wan, Jeff! Ay, anya ka day tinaramid mo. Inikat ko ti sarming anay sabit iti arubayan da. Tano makita ti aso ken manok ti rupa da iti sarmeng. Ipagarup da kabusor da. Agpaiso nga rod tay na ibagak. Nga adda kurkurang ti dingwan ni Tata Badong. Nga main, tataulan, kan tartaraukan da ti bukod da abagay. Kaputa di da mo ti sarmeng. Ipagarup da sa bali nga aso ken manawk ti makitkita da. Sino nga tatinang takaw iti dua da dakkel sarming iti arubayak. Pangingawan. Ang dalaki di may dito'y balay ang nagbasak ang nangalay iti sarmeng. Ay, inak man ibagakin ni parinteng. Nay. Ni kuaraw ti masabat ka. Ay, damaga mangking kwa na. No, adda nakita na ang nakaawit iti dakkel sarmeng. Aw, tata ba daw? Papanam. Kuskala na pukawan. Dagitay nga ro dadakkel sarming kaw, ang nakasabit iti dideng, mapupukaw da. Awan ka din nasabat mo dita ang nakaawit iti sarmeng. Amom ka dia dagi jay ti makagapaw. No apay nariwawa dagiti dingwan yaw. Anya ti kayat mo asawain? Nagreklamo ni Simang tanariwawa kano dagiti dingwan yaw. Isu ana pa anak iti balay yaw. Takinitak no apay nariwawa da. Kita niya ngay tinakitam. Sumangsango ti asom iti sarmeng. Ipagarup na sa baling aso ti makitkita na. Isu ataol. Ah, Kastamot ti kawitan yaw. Ipagarup na sa bali akawitan ti makitkita na.
Iso ataraok mo't ataraok. Kit ayan na nga iti Sarmeng. Yung kabil ko iti kalapaw yaw. Kasi mo't ti karuba mamatitilang iti ariwawa dagiti dingon mau. Nakaumay kamot paray. Anya mo tinaknakan mo ngayon kainsabit iti roar ti balay mo ti dadakkel a Sarmeng. Ay, arti lang mo ta paray. Tapno makitak ti langak, no rumuar ken umunaga. Saan mo nga ikabil ti Sarmeng iti roar? Takaasin ni Simang. Mapuyat a kanayaw. Apay mo dagita ading wine. Tataulan ken taraw kanda ti bagbagida iti Sarmeng. Agsipod ta saan a panunot ti tao ti panunot da. Dingwon da kita. Kagawad! Lakwan nakman iti tinapay kan kape? Mayata ismaw. Saanan nga stress kan napuyatan. Wang kagawad. Isong agiyaman kan ni Chip. Tanasolbar na ti parikaw. Sana ka na pa ni balay ni tata ba daw? San ko nakita ti panagtataol ti asaw, kan panagtartaraok ti kawitan iti Sarmeng. Isong agiyaman akmanan kan ka, Chip. Awan na nyaman na. Eh, Ti agkakaruba, agkikinaawatan, kan agtitinulong da. Good job, Kwarog! Naduktalam no apay ang naariwawa ti dinguan ni Tata Badong. Ang titinulong para iti pagsayaatan. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Junred. May sabay asagot kada kayong TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.